Bardzo często pytacie mnie o polskie prefiksy, bo jeśli uczycie się już trochę polskiego, to na pewno wiecie, że te prefiksy często zmieniają wszystko w polskich czasownikach. Na przykład to, czy powiem wchodzić, a to, czy powiem wychodzić, będzie znaczyło zupełnie coś innego. Dzisiaj przedstawię Wam właśnie kilka takich prefiksów, kilka takich czasowników, które różnią się tylko prefiksem i które pochodzą od słowa kupić. Więc będzie trochę o kupowaniu, całkiem przyjemny temat. Zanim zacznę o tym mówić, to jestem bardzo ciekawa, jaka jest Wasza historia. Dajcie mi znać w komentarzach, czy uczycie się polskiego, na jakim jesteście poziomie i co jest dla Was najtrudniejsze, jakie inne filmiki mogłabym dla Was stworzyć, żeby Wam pomóc. A jeśli jeszcze mnie nie znacie, to mam na imię Ania, jestem nauczycielką języka polskiego jako obcego, a to jest Płynnie po polsku, kanał i podcast również dla osób, które uczą się języka polskiego jako obcego. Transkrypcje i ćwiczenia do tego filmiku znajdziesz na moim Patreonie. Na Patreonie jest o wiele więcej rzeczy, bo mamy tam też spotkania grupowe 2 razy w miesiącu, mamy spotkania indywidualne, czasem nawet spotykamy się na żywo, jeśli jestem w Warszawie, więc dzieje się naprawdę bardzo dużo rzeczy. Mamy też grupę na WhatsAppie, na której możemy zadawać różne pytania, dlatego zachęcam Cię bardzo do zajrzenia na Patreona, jeśli jest to coś, co Cię interesuje. Okej, chyba tyle jeśli chodzi o wstęp, możemy zacząć rozmawiać o kupowaniu. Ale najpierw zatrzymajmy się w ogóle na słowie kupić. Kupić to jest czasownik dokonany, czyli taka akcja, która już jest skończona, która ma jakiś koniec. Będziemy używać tego czasownika w czasie przeszłym albo w czasie przyszłym, bo mam nadzieję, że pamiętacie, że czasowników dokonanych w czasie teraźniejszym, czyli w tym, co jest teraz, nie możemy używać. Nie ma takiej opcji, niestety. Bo kiedy już odmieniamy ten czasownik, czyli mówię kupię, kupić, ja kupię, ty kupisz, to jest to już czas przyszły automatycznie. Jutro kupię Ci prezent. Wczoraj kupiłam dla Ciebie prezent. Dzisiaj kupuję, czyli czasownik niedokonany kupować. Kupować, czasownik niedokonany kupić, czasownik dokonany. Czasownik niedokonany to proces, wskazuje na rutynę albo na proces, a czasownik dokonany wskazuje na akcję jednorazową, która ma swój koniec. O tym wszystkim mówiłam już w innym filmiku, więc wstawiam Ci link tutaj do tego, jeśli chcesz sobie przypomnieć trochę tych czasowników dokonanych i niedokonanych, jak to funkcjonuje. Zakupić. Bardzo często słyszę obcokrajowców, którzy wchodzą do sklepu i mówią: dzień dobry, chciałbym zakupić kawę. Dla wszystkich Polaków, którzy będą to słyszeć, to na pewno jest bardzo urocze. Zakupić po polsku to kupić oczywiście, ale kupić coś raczej bardziej wartościowego albo w bardzo dużej ilości. Raczej nie będziemy używać tego w takim w normalnej sytuacji, kiedy kupujemy coś zwykłego. Raczej nie powiemy, że chcemy zakupić kawę czy zakupić długopis. No chyba, że jest to bardzo dobry długopis. Ja raczej bym tak nie powiedziała, nawet jeśli jest to coś wartościowego, to słowo zakupić dla mnie wydaje się dosyć oficjalne, dosyć literackie nawet bym powiedziała. Ale to jest moje odczucie, może inni Polacy użyliby tego łatwiej, więc to już pewnie zależy od osoby, to bardzo indywidualne. W każdym razie w normalnej sytuacji raczej tak mówić nie będziemy. Przekupić. Przekupić nie ma tak dużo związanego z kupowaniem. Z pieniędzmi owszem, z kupowaniem niekoniecznie. Jeśli przekupujemy kogoś, bo zwykle przekupujemy kogoś, to znaczy, że dajemy mu pieniądze. Możemy mu dawać łapówkę, żeby coś zrobił. Mogłabym na przykład, no nie wiem, przekupić lekarza, żeby dał mi leki, których potrzebuję. Albo przekupić nauczyciela, żeby dał Wam najlepszą ocenę, żeby dał Wam 6, bo to najlepsza ocena w polskiej szkole. Wtedy możemy przekupić kogoś, czyli dać pieniądze, żeby ktoś zrobił coś, co my chcemy, żeby zrobił.
Nakupić. Nakupić to nieformalny język raczej i to kupić bardzo dużo czegoś. Na przykład była wczoraj w Biedronce promocja na banany, więc nakupiłam bananów. Biedronka to bardzo popularny polski sklep z raczej przystępnymi cenami, więc Polacy bardzo często robią tam zakupy. A możemy teraz użyć tych dwóch słów, żeby przekupić ją na wyjście do kina, nakupił jej dużo biżuterii. Wykupić. Wykupić coś to kupić cały zapas czegoś. Nie wiem, czy w Waszych krajach też tak było, ale w Polsce, kiedy zaczęła się pandemia w 2020 roku, to ludzie wykupili papier toaletowy. Nie było w ogóle papieru toaletowego. Ludzie wykupili go, czyli kupili wszystko, co sklep miał w zapasie, co sklep miał na magazynie. Nie było w ogóle już papieru toaletowego dostępnego, bo ludzie go wykupili. Słowa wykupić możemy też używać w troszkę innym kontekście, kiedy chcemy powiedzieć, że dajemy pieniądze, żeby kogoś uwolnić. Możemy na przykład wykupić kogoś z więzienia. Odkupić. Odkupić to znaczy kupić coś od kogoś, kupić coś z drugiej ręki. Na przykład potrzebowałam nowych ubrań dla mojej małej córki, więc odkupiłam je od znajomej. Możemy coś odkupić na targu staroci na przykład, co było wcześniej używane. Odkupić coś od kogoś. Odkupić ma też dosyć religijne znaczenie. W kościele na przykład prosimy o odkupienie grzechów, odkupienie win, czyli jakby zmycie, zmazanie tych win czy grzechów. Możemy mówić wtedy o odkupieniu. Więc jeśli odkupimy naszą winę czy odkupimy nasze grzechy, to znaczy, że już ich nie mamy, że to już jest za nami. Jeśli publicznie powiesz przepraszam, odkupisz swoją winę. Obkupić się to dosyć nieformalne, dosyć potoczne wyrażenie, to znaczy to trochę jak nakupić, ale tym razem obkupić się, kupić bardzo dużo różnych rzeczy. Na przykład ostatnio były wyprzedaże w moim ulubionym sklepie, więc totalnie się obkupiłam. Kupiłam wszystko, kupiłam bardzo dużo rzeczy. Obkupić się. I mam dla Was jeszcze jeden ostatni czasownik, który etymologicznie nie ma niczego związanego ze słowem kupić, ale myślę, że może Wam pomóc, żeby jakoś tam znaleźć to słowo w Waszej głowie. Otóż to jest skupić się. Skupić się i skupiać się to znaczy skoncentrować się, inaczej po polsku. Człowiek skupiony to człowiek skoncentrowany. Ale pamiętajcie, to nie ma niczego związanego ze słowem kupić. Etymologicznie jest to w ogóle inne źródło. Ale tak na koniec jeszcze jeden czasownik, żeby nie było Wam za mało. Dajcie mi znać, co myślicie o takich krótkich lekcjach o prefiksach. Może macie pomysł na inny czasownik, którego prefiksy trochę Wam się mylą. Jestem bardzo, bardzo ciekawa. Czekam na Wasze komentarze. Pamiętajcie o ćwiczeniach, o transkrypcji. To wszystko jest dostępne na Patreonie. Ja bardzo, bardzo dziękuję moim patronom, którzy wspierają ten projekt, którzy są tam ze mną. Jest mi bardzo, bardzo miło za to, że tam jesteście. I czekam oczywiście na Wasze komentarze pod tym filmikiem. Jestem bardzo ciekawa, czy uczycie się polskiego, na jakim jesteście poziomie, czy lubicie ten język, dlaczego się go uczycie i jakie inne filmiki chcielibyście tutaj zobaczyć, bo może jest coś, o czym ja nie pomyślałam. Bardzo Wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku i do zobaczenia w kolejnych filmikach, do usłyszenia w kolejnych podcastach. Trzymajcie się, pa pa!